Karena itu dalam Ayub 19 ayat 25 dan 26 katakan, orang percaya tidak selamanya tinggal dalam alam kubur, tetapi ia akan dibangkitkan sama seperti Kristus dan akan diberikan tubuh surgawi yang tak akan binasa. Dan inilah pengharapan kita, Bapak Ibu yang kekasih. Inilah kekuatan iman kita. Maikomi lako torro tomatuangku sola mintu' keluarga, tasorongan ia lako Puang Matua. Mebuda pa tu jona beban-beban, kesalahpahaman, hal-hal yang kecil, namun maikomi tasorongan lako Puang Matua. Kalau kita sering berkomunikasi dengan Tuhan, mari kita meresponi dengan memberikan buah-buah iman kita kepada-Nya. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Tenanglah kini hati, saat tangan-Nya. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, sesakkan hidupku. Ibu Sidang Jemaat Tuhan. Anna kamaturu-turuan sia kamarampasan lu jomai Puang Matua Ambe', tu undoanni mintu' kamanarangan, la umpetayanni kalemi penaammi, la tontong pabantangki' sola nasang lan te makaruen, tontong sae lakona. Amin. Bapak Ibu, dikua lu jomai Majelis Gereja Jemaat Kalaulu Sambalin, dikua kurre sumanga' tu diona attu mibengkan, ini melayani lan te makaruen. Itolepa napasakkeki' Puang Matua. 190 keluarga. Bukan kebetulan kalau kita mulai hari ini sesudah perayaan Paskah pada hari Minggu kemarin. Bapak sekalian, selama ibadah tadi, mungkin ada di antara kita yang mengikuti sejak orang tua kami di rumah sakit sampai pada saat ini, sejak ibu kami dirawat di rumah sakit, seluruh keluarga sudah merasakan apa yang kita bisa sebut pergumulan yang cukup berat. Kita saksikan sendiri yang sempat mengunjungi rumah sakit, keluarga merasakan hal itu. Jadi kami mengalami sebuah keluarga sejak itu. Dan kami percaya juga dalam persiapan tanggung jawab kultural yang akan dimulai esok, tak henti-hentinya jemaat mendoakan itu. Di gereja saya ingat betul seluruh persiapan, walaupun waktunya belum pasti, tetapi selalu didoakan. Dan kita, kalau malam hari ini, sore hari ini kita bisa berkumpul, itu kami percaya karena dukungan doa dari kita semua. Dan karena itu, kelanjutan dari seluruh acara ini, selain kami berterima kasih kepada kita semua, khususnya kepada seluruh warga jemaat dan Majelis Gereja Karambe. Kita sola nasang, denpa tu la kiparampo lako kita sola nasang demi keluarga, tu diona acara masiang. Jadi, den lan jadwal tu mangkamo dibagi lako kita sola nasang, kumua iate makaruen totemo, tette' 5, ma'ibadah penghiburanki', kemudian dikua la ma'palengka'ki' lako tongkonan. Apa den penyempurnaan, ianna masiang tette' 12 lendu' 5 menit, la tapalengka'mo te tomatuanta ba'tu siulu'ta lako tangdo' tongkonan, ia kumua la massambayangki' inde te, la napassambayangki' ibu pendeta ba'tu bapak pendeta, tamane mpalengka'i lako tu tomatuanta. Itu yang pertama. 11, pissan, penduan. 50. 50, penduan. Pentallun. Ya, itu siapa? Tak apa. Pak Kristal lah. Oh. 100, pissan, penduan. 150. 150, den pelame penduan. 150. Penduan. Pentallun. Tuhan Yesus merupakan sahabat kita. Sebab itu, ajaklah Dia untuk melewati hari-hari yang sulit ini bersama-sama, baik dalam suka ataupun duka, juga dalam menghadapi persoalan, cobaan, dan kita akan hadapi bersama dengan Dia. Bila Allah berjalan di samping kita, saudaraku, melalui lebatnya rimba kehidupan, beban kita tak terasa sangat berat. Gunung kita tak terasa amat curam. Bila Allah berjalan di samping kita, dengan tenang dapat kita terima kesukaran dan segala tantangan. Tak mengapa kabut tebal merintangi jalan hidup umat Tuhan hari-hari. Kesukaran yang selalu membayangi masa depan seolah tak indah lagi. Tapi ku yakin ku tak sendiri. Yesus Tuhan kan menolongku. Dengan Kristus ke mana pun ku jalani. Karena Kristus jiwaku diselamatkan. Saudaraku yang kekasih, kita menyadari hidup dalam dunia ini membuat kita lelah, menderita, dan putus asa. Kadangkala kita rindu dan ingin cepat bertemu dengan Tuhan, memandang wajah-Nya yang lembut, penuh kasih, dan betapa bahagianya kita dapat berjumpa dengan Dia. Tetapi kita harus ingat, tugas kita belum selesai, saudaraku. Masih ada banyak hal yang harus kita kerjakan. Hanya bersama dengan Yesus, kita mampu untuk melalui segala tantangan. Bimbinglah aku, ya Tuhan, di sepanjang jalan hidupku. Firman-Mu bagaikan suluh, agar ku tak sesat di jalan. Dengan Yesus Oh, iya, iya. Pendukungna nasang. Iya nasang mo. Pendukungna to. Sama. Ah, bukan na tunggai. Rotan. Alik. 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 Ano lako Pia Biung. Bapa'na Kalvin sola siulu'na. Sisola te mai anak. Sia lako kita sola nasang. Ko susi tu mangka diolai sia dipasakka' allo iate. La tanii sola na, la dibatama tongkonan tua, tua mangka napapayan ullendu'i te indo' lako kamu sola nasang sia susi duka to ko indo' lan te ongan banua lako kamu anak ampo sisola tonna tuo napa sae lako totemo te kumua ullendu'i kapatonganan lan Puang Yesu tontongki' sisola te indo'. Tamangando unnando kuasa pa'tunduanna. Ta massambayang. Umpemanduikan gamarangki o Kapenombangki lan suruga, sisola te papa'na Kalvin, siulu'na, anak-anakna, duka le'to barra'na inde indo', tu lan moriammi o Puang. Makalima'na mintu' rapu tallang, sia mintu' taummi tu ma'dioren lan te inan kamasussan. Mitandai tu a'ganna te mai taummi Puang lan kamapa'diran, belanna nakilalai sule tu kuasa pandaranammi Puang. Ullendu'i te to mendadianna tonna tuonapa, tonna batta'pa. Moiraka Puang nalan attu iate, napomagasa sia napomapa'di' penaanna, belanna iamo attu te ongan banua nanii untibussananni inde anak, bapa'na Kalvin sola siulu'na, nanii sola umbagi kaparannuan tonna tuonapa inde indo' kipakaboro', indo' karapa tandireruk. Apa dennopa o Puang, nalan a'gan iato ullendu'i te mai to buda, ullendu'i te mai keluarga sia panitia. La nanii duka umpapayanni te mai taummi rapu tallangna inde indo' karapa tandirerung. Tanda kaboro'mi Puang tu mangka mikamaseanni ullendu'i te indo'. Dolona la dipasule lako tampa rapa'na inde batang rabuk. Sia ungkaritutuikan nalan mintu'na to, tae' senga'na tu la dipekalangka'i sangadinna kamu manna, o Puang. Iamoto memmasekan. Namoiraka namagasa te siulu'ki, bapa'na Kalvin sola siulu'na. Inganna Puang. Inang budamo te mai rapu tu ma'dioren sia denpa tu umpasakka' kalena, marassan mamaseanmi sia pa'pakatananmi lako anak ampona Nene' Ani, lako mintu' rapunna sia kami sola nasang. Iamoto Puang, iake denni te mai tang sindadi sakkalangan lako kaleki sola nasang, la untarimai tu passakkemi. Maturu-turumokomi Puang. Misisola Puangki Puang Yesu, Juru Salama'ki. Amin. Na lan mintu'na to Puang, moiraka kitang umpurai tu tangi'ki sia pa'di'ki. Inang tontongkomi ma'dioren ussisolan. Iate mai torroan indo' sia ambe', sia mintu' te mai sulu', susitu dibenmo toyang, umposara'i te mai pa'kamaseanmi Puang ullendui uai sia kande. Pada napasakka'mo, la iatu dionamo tingayoki, la iatu marassanna dipasakka'. Ada'ikan Puang untandai sia umpatonganni kumua mintu'na to tanda kaboro'mi, tanda mamasemi sia kurre sumanga' tu pa'kamaseammi, o Puang. Amin. Kurre sumanga'. Sangka' mesimangkan tama ulu ba'ba kalonaran, kumua iatu salu rara salu buku, torro nene', torro indo', torro ambe', tu umpasakka' kalena lo'po satu, la rampo untongkonni allo leko'na te nene', iamotu sangsiturusanna Dea Rante Pasele, Papa Desi, Nene' Dian Buntu Kune, Papa Lestri Rantepao, Papa Lestri Pa Rantepao, Papa Pito La'bo, Papa Leti Salebayu, keluarga almarhum Ne' Maraya Lemo, Nene' Nampe Palangka, Nene' Masokan Rantepao, Papa Eri Jakarta, Papa Dea Manokwari, Papa Marcel, Jakarta. Nenek Masokan, Rantepao. Nenek Anta, Buntao. Pong Kope, Pao Rinding Batu. Anak Nek Manda, Pao Rinding Batu. Nek Anto ba'tu Pong Kope, Rantepao Rinding Batu. Anak Nek Bodo, Kadundung. Anak Nek Bangke, Rantepao Jalan Gajah. Nenek Andri, Rantepao. Nek Iwan, La'bo. Nek Yaya, Pintu La'bo. Roki Pong Masak, Bolu. Roki Papong Masak, Bolu. Anak sia Nek Biti, Busso. Mama Jemi, Sangalla. Bati'na Nenek Soreng, Buntao. Pong Hendra, Pao. Iamoto tu salu rara salu buku, tu umpasakka kalena lo' pos satu, na tamamo lo' mai na doloni sia Nek Betong. Hei, rampo! Kamu tete rara tete buku marinting lako to mate, lako to bosionginna. Kukua tabe' bulan tingayo boko'ku, siman rara kanan kairingku. Makalima'na lako to dipobalimbing kalua', to dipolo'ko' tangkauranan. Tulangan dipa'kutanai, endek dipa'paelei. Anna disalurundun te mai lesoan ma'lalan ada'na lan tangngana tondok. Anna dibille beluak te mai dandanan sangka' lan te pangleon. Paka-pakanna lako to dipasarongi pindan, to ditoding bunga. Sa'buranna to ma'parenta, digente' to ma'kada tungga. Paka-pakanna lako to ussoyanan aluk masero pindan dio mai Puang Matua, to ussauran sangka' mabase bana dio mai to Puang to Kapenomban. Kukua apa tang mipatananni talinga, apa tang laenna tu la mipalempean pili' pa'perangimmi, sangadinna inderi te to rampo ma'san tu umposiulu'i, tu nalambi'mo pusuka'na, nadetekmo lampak ulu'na Puang to menggaraka. Sisariri sepu' makarorrong, sitangke sappa maluangan. Nanai kalosi ponno issinna, daun bolu tang sidendaura'na, kapu' ma'lupa bumbungan, sambako dikiri gallang, gatta dipapada limbung. La nasorong batang-batang rokko bambarianta, la nabaenang kandiang gallang rokko suleng karara'ta. Sondana mali' gantingna makarorrong. Kikua, tarimai dikka' diong taruno silambi', rande pala'i dikka' diong lengo-lengo sikadamak. Moiraka nalambi'ki' kamarintinan, nadete'ki' mario-rio. Belanna buanna dosa, pakkanna kasalan, dio mai to dipotau bunga' tossoanna tau adang, tu mangka untengkai kalo' basse kasallena Puang Matua, tu pura ullenda pasala uma sangka' dipamaro'son dio mai Puang to Kapenomban. Narandanmiki' kamatean, nabiringmiki' ka'tuan sunga', susi te allo totemo te kulla' nata'pai mata. Dikua kibuang rangka' sibaena, lengo-lengo sikadama, ammi tontong sipakatana ba'te, tuntuan siramben-ramben kada kaboro'. Moiraka anna lambi'ki' te mai ka'ton suru'. Kebendanni ada'na rampo matampu', ketunanna saraka. Tontong tasiosso', nene' tasipa. Wai lassu pedampinna to ma'rang. Burana padang petamba'na to lawari. Nakua to ma'rapu tallang, kadanna to ma'kaponan ao', kumua tarimai diong taruno silambi', rande pala'i diong lima sibaenan. Denno upa' dipoupa', paraya tapoparaya. Tontong passakkena to tumampata, tu'tuan kaboro'na to kumombongta. La lempan lako batang dikalemi. Halo, Mister. Iya, halo, Mister. Ada Mister di Lippo. Kare, teleponan ah. Indena ungkatonganni ummale soi rokko, kumua, Buai indo' ka'tu assunga' kakoyan inde kamatean. Mesua untannung bating umpana'ta rio-rio. Tang madandenko kaiko tae' kadallo riomu. Kami dikka' madandengkan ronto' tondon to batangki. Manggi'raka kupokada, ganrika kukulelean. Tang tatirorika lako, tang ta'parika matanta. Anna iamo tanda tasikna, iamo pa'todingan bulanna. Dikua dibukarangkomi sang tibang rinding inan karampoan bo'yo'. Dikillangangkomi sang tetuk barung-barung dipamadatu. Diballarangkomi ampa' tang sala suka', diranteangkomi tuyu tang pinda ia'na. Anna diganti ballaran ampa' napanda dibolong. Rantean tuyunna to ma'bilang te dirammi. Taunno'ko'mo rokko ballaran ampa' tang sala suka'. Taunisungmo diong rantean tuyu tang pinda ia'na. Tatontong sita'tan kaboro', tu'tuan siparapa' maya-maya. Belanna mamali' to marrapu tallang. Maliu mata to ma'kaponan ao'. La rampo sitiro lindo. Tiumba lembangmo inde torroan indo'. La sa'buran PKK, la sa'buran Dasawisma, la sa'buran PGT. Ma'tekka-tekkamo lan alla' tangngata, tume'pa-me'pamo lan una'na to sangmairisan. La rampo sitiro lindo, la endek sipemanta lumele. Ussorongangki' sangambukan wai lassu, la umbai. Nakua to marrapu tallang, sumbung pudukna to ma'kaponan ao'. Kutarimai dikka' diong taruno silambi'. Rande pala'i dikka' diong lima sikadama. Belanna uai dipamalassu pedampinna to ma'rang. Burana padang petamba'na to lawari. Ya, kalau pemeran utama miki lan. Upu'moki' untimang baenan to ponan ao', kumua den ia manii sorongan sepu' mabeko. Dennia manii baenan tole makairi. Anna sisonda situka'mo lako tondon to batang. Nakua kadanna to ma'rapu tallang, sumpu la diangkae. Sangadianna. Kumua kamu ri to maluang to masuku to masiruang. Na kamu ora umpasitantang. Na kamu ora umpasitantang.